Herri Orri, hérna þrjústi í ja, nágrannarslagnum, er þetta ekki bara ásættalegt? Jó, ég meina það er bara það sem við stendum að þrjústi og það er bara frábært að hafa hérna hala þau inn og hérna ég bara mjög erfiðleik gegn frísku haukali. Þið þurftu að hafa mikið fyrir þessum þremur stöðum í kvöld? Já, virkilega og hérna það var bara hörkuleikur og hérna það datt okkur megin. Haukarnir svona ja, kom bara til gleðin þeirra í fyrir áleik sérstaklega og svona ja, nýtt leikkerfi kom að mikið óvart? Nei, ég hef náttúrulega spila hérna FH Hauka sem ég var 7 ára og það eru aldrei léttir leikir og það alltaf barátta og svona það sem menn geta sagt hérna þú veist, það skiptir ekki hvort þú settu ofarlega niðurlega í töflunni það eru bara alltaf hörku leikir og hérna stelpuna náttúrulega þekkja vel þessar Hauka stelpur og við vissum alltaf að þetta bara mjög erfið leikur og við erum bara virkilega sátt við sigurinn. Það er samt svona jákvæðis merki að þeir að spila erfiða leikinn eru samt að ná að loka um og sérstaklega já, bara 3-0 það samfarandi þannig að hversu langt getur F-liðið farið í sumar? Ég bara við erum ekkert farin að hugsa það langt, það er náttúrulega bara 3 leiki búnir og þetta er rétt að fara stað og hérna við tökum bara gamla klísa, við tökum bara 1 leik fyrir einu og hérna það er bara næsta æfing og næsti leikur og hérna við erum ekkert að velta okkur upp úr hlutunum, það er bara næsti leikur. Takk.